Faidi dolok geseng tini sini by Elizabeth Koloini kaisa history kenalainai tau borongni bini video kaisa belai ke viral tongo bini sadini karti borok hai nadi noro jaga joto no viral ngui tongmuni joto social media no noro nugui mankana joto no social media o tongnai rok kam khainai rok borok joto no SMS rok khai sengka haipano nadi joto jagan joto media rono SMS tomaro khai sengmani bo reply relia am poreno ro nugui mankana jaga SMS rok khaijak ro tei bo reply ria ko takjak je bini blog nai tonai unke chai mannai berana musung biang berane kha yang kisa gana kini thangai bo same hakjak thangai bo same time to asana asa rang khorcha bo same nangtabo nirmohor dumbur ayang thangai bo expenditure same Guwahati Kolkata thangai bo expenditure same agari bara kha asana asa flight bara bai gari bara same si biang thangma chana kha horsani bagoi na Kolkata anyway ani Guwahati bahai kaisa wedding attend khaijangai tongo invitation ta tini arta thangma chana kha aro vlog khaina la chu ke vlog khailia mang plisimi kaisa kaini tisaka ke hinke aro na Guwahati ni famous artist rokrida borok bai bo malai ni kha blog rogo oro jaga bo Guwahati thangkang ke osla rok bai thangai malayo bo ke nadi or jaga bo bini puila pro video viral pro go bo silia ano hamjagya brisek ningne bashu ni chaurika nge tabu ka hanya hai bo finally kaijagui paikha dabonaro finally bo kaijamani video na jan mujung kanke norok video no payasa nai tonli like subscribe khai di finally bo kaijagui paikha by Elizabeth Koloi norok tamno sanamu jong tabuk comment khai salai di bini jaga bo kaham sini jaga bo sung kaham hapono bo sini Tripura sani bukhamno sogui rika bo kaisa kotor